Inakalang magiging pang-apat sa Pinoy na pataba ang tubong South Cotabato na ating kababayan. Kaya ayon tuloy, huyapan ang Hapon nang maghalimaw ang Pinoy sa round 1 pa lamang ng ganilang laban. Magandang araw po sa inyo mga idol, ang atin pong itatampok sa video ito ay ito pong naging laban ng ating kababayan na ginanap doon sa bansang Japan kamakailan lamang, na kung saan nga po ay nakaharap nitong ating kababayan na si Michael Kasama, ang highly undefeated prospect ng bansang Japan na lumalaban dito sa featherweight division. Simula nang umusbong ang pangalan nitong sina Uya Inoue na maging tanyag na boksingero sa larangan ng palakasang ito, ay marami na pong lumutang na boksingero na gustong sumunod sa mga yapak ng Hapon na ito. Kumbaga ay nagmistulang pambansang kamao itong sina Uya Inoue sa kanyang bansang sinilangan, na kung saan po ay nangarap din ng mga Hapon na ito na maging tanyag din sa palakasang ito. Kaya naman ay kabila-kabila ang nagsisipaglutang na gustong maging isang profesional na boksingero. At isa na nga po itong si Kota Kaneho sa mga boksingero dito sa bansang Japan na nagsisimula ng gumawa ng pangalan. Si Kota Kaneho ay may kartadang 5 panalo, 8 talo at may 4 na nanakaut sa kanyang 5 na ipanalong mga laban. Matikas din po ang Hapon na ito mga idol, na para bang hinubog ang galawan dito sa kanilang kinahanga ang boksingero na sina Uya Inoue. Ang unang nakalaban nitong si Kota Kaneho ay ang ating kababayan na tubong Negros Occidental na si Sugary Montales, na kung saan ay pinakita nitong Hapon na ito sa harapan nitong kanyang mga kababayan ang husay niya sa pakikipaglaban. Mabilis magbato ng mga kombinasyon at may malalakas na suntok na pinapakawalan. Itong naging susi para sa gayon nga ay makuha nitong si Kaneho ang kanyang naging pangalawang panalo bilang isang profesional na boksingero. Nang matalo si kababayan ay dito na po nagsimula ang matinding pagnanasa nito mga Hapon, na kumuha pa ng mga Pinoy na pwedeng maging pampagana dito sa kanilang Hapon na kababayan. Kumbaga puro Pinoy ang gustong ipasagupa dito kay Kaneho, para sa gayon nga ay mahasa pa ng gusto ang kakayahan ng kanilang kababayan at para din maprotektahan ang pagiging walang bahid ng talo nito. Kaya naman yung sunod na nakasagupa nitong si Kaneho ay ang ating kababayan na tubong Sorsogon na si Buenabora. Itong si Buenabora ay isang eksperyensadong boksingero na mga idol, na kumamada lang naman ng 10 panalo, may 7 talo at may 3 tabla. Kinuha si kababayan para sa gayon ay subukan ang kalidad nitong si Kaneho sa mas eksperyensadong Pinoy na kalaban. Hindi nagawang mapatumba ni Kaneho ang Pinoy na kanyang kalaban, kaya lamang ay gulpi di gulat ang inabot ng Pinoy dahil sa malalakas at mabibilis na suntok na pinapakawala nitong si Kota Kaneho. Jason Buenabora もフィリピンの国内ランカーでありますから、そういった一瞬のスキル生産しっかり見極めている経験ジムでこの金子ことを指導しています大和新トレーナー曰くキーの狙いたいですね。なるほど。やはりジャブで組み立てながらその次のパンチをしっかり狙っていきたい。金子選手のいいところはそこなので、こちらコンビネーションを打っています。リプレイでご覧いただいています金子ことです。まあ先ほどもちょっとジェイソン選手が前来てますね。そうですか。プレッシャーをかけていましたね。少しそのプレッシャーの部分一歩前に出て、2020年の2月には元 WBC 世界フライ級王者の比嘉大吾との対戦経験もあります。こちらのボディからフック、内割りによって相打ち気味になっているパンチは気をつけたいですね。大吾に対してボディを今浴びせました。そしてボディガッツ、いいですね。上下の内訳もしっかりできている。再びボディからフック、そしてパンチをかわしている。体勢を低くしてそこが自分の流れで持っていけている金子田。現在は相手の様子を伺っている金子田。ボディ入りました。そこからね
左アッパーからボディ、右いいですね。すぐ下がるので、フェイント入れながらもここから出すことができるでしょうか。金子選手、スピード本当に、アッパーから左、練習で、そのスパでしっかりとその部分は体力はつけてきたので全く心配はしていませんと話していました。山中さんの目から見てもその動きという部分は特に変わりはないですが、今右です。少しこのラウンドまともにではないんですけど、相手のパンチに届いてる自信があるので、この鋭いミッション、集中切れさないようにしましたね。その本人にとっては未知の領域、第6ラウンドに突入しています。自分のリズムでやってる時は、それを心配ないんですね。相手のリズムになった時にスタミナ切れますから、そこだけでワンツーボディ打って効いてますよ。からもう一個、左が右右、さあコンビネーション、さあこの攻めの姿勢、再びロープ際に追い込んだ右ストレート、左、さあコンビネーションしてきた、ラストします。右、いい攻撃ですよね。いいパンチが入った、さあそこからタッチ、そうですね、ここでそして右、差し込んだ、疲れはあるんでね、さあたどりかけていくか、コンビネーション重ねていく、中盤からSa huli ay nanalo pa rin ang Hapon na si Kota Kaneho sa laban at 4 na buwan lamang ang nakalipas mga idol pagkatapos ang sunod-sunod na panalo nitong Hapon ay muli na namang kumuha pa ng isang Pinoy na makakalaban nitong kampo ni Kota. At ito na nga po ay ang tubong Gundulman Bohol na si Junrel Castino. Si Castino ay may kartadang 14 na panalo at mayroon na ring 4 na talo. Sa laban ay nakasasabay naman itong si Kababayan. Pero nanaig din po ang lakas at bilis ng Hapon na ito. At muling tinibag ang Pinoy na kanyang kalaban sa ika-4 na round. Nawili na ang mga Hapon sa pagkuha ng makakalabang Pinoy para sa kanilang kababayan na kung saan nga po ay kumamada na itong si Kota ng 5 panalo, walang talo at mayroon ng 4 na nanakaut sa kanyang 5 na ipanalong mga laban. At 3 nga dito sa kanyang 5 na ipanalo mga laban ay mga Pinoy na ating kababayan. At 4 na buwan lamang ang lumipas pagkatapos talunin itong si Kaneho ang ating kababayan na si Castino ay doon na nga nakaharap ng Hapon na ito ang babago sa kanyang buhay. Dahil sa kanya na po kasing nakaharap ang ating kababayan na tubong South Cotabato na si Michael Kasama na may kartadang 9 na panalo, may 2 talo at mayroon na ring 9 na nanakaut sa kanyang 9 na naipanalo mga laban. Sa laban ay ipag-iiganti ni Kasama ang mga Pinoy na tinalo ng Hapon na ito na kung saan nga po yung mga idoles sa round 1 pa lamang ay tinibag na ni Kababayan ang Hapon na kanyang nakalaban. 初回はきっちり見極めてからのスタートをしてほしいですね。さあその立ち上がりに注目が必要です。ブザー級の8回戦、今話に出たようにハサマがまず左のフックを放っていきました。赤いグローブ金子とか失礼さん、この金子にとってどういった意味のある試合でしょうか。中でね、
上を目指せるだけの、ね、力を見せる陣営もあるでしょう。周りのアピールもありますよね。はい、スピードスター金子コタ、どのような試合を見せるのか。オーソドックススタイル、この左のジャブ、そして左のボディが自身の武器と話していました金子コタ。ワンツーはマイケル・カサマ、1ラウンドに5回 KO 勝利を挙げています。右のストレートが得意だと話していたマイケル・カサマ、接近戦での打ち合いが得意だとも話しています。1ラウンド警戒が必要と話していました。リング中央、先ほどまでは大盛り上がりの大歓声も少し静まっています。緊張感のある1ラウンド。金子選手の慎重な打ち上がりしますね。はい、ここは冷静に展開を見ながらまず1ラウンドというところでしょうか。さあジャブを放っていく赤いグローブの金子、前後のステップ、おっとバランス崩さんと右左右来ましたね。右だ、少し左から右、左から右、左右、右のフック、左右のフック、左フック、右のフック、風間の右、左のフック、右ナッパー、左右、左右のフック、効いている、右のフック、右ナッパー、左右、さあクリンチに持ち込みたい、右のフック、左のフック、右ナッパー、1ラウンドまさに取り出していったマイケル・カサマ、右のフック、この人が冷静にクリーンでいいですよ。さあ1ラウンドまだ1分残っています。右から左フック、右、左のフック、右のフック、レフリーの突っ込んでいる、左フックから右のフック、左右、左フック、右、レフリー。Lubos na pagkatahimik ang kinamasa ng arena na kung saan hindi po nila lubos akalain na kanilang masasaksihan ang pagkatalo ng kanilang kababayan sa unang pagkakataon. Natibag si Kota Kaneho na kung saan inalasap na nito ang kanyang kauna-unahang pagkatalo sa Pinoy dahil sa maling pag-aakala na panaba lamang sa kartada ang mga Pinoy na ating kababayan.